Me and my Donna. Donna, vaata siia. Vaata. Kas sa näed või? Vaata, kes siin on. Vaata, kes siin on. Donna. Kes seal on? Kas sa nägid või? Mis teed, Donna? Pead vahti või? Kus mumsik läks sa? Ha? Ja siin me niimoodi lamume. Või mis, Donna? Me hakkame nüüd lumesõda tegema. Mis tegid, Donna? Oi, oi. Lund saab, Donna. Tundsid kukene. Tule siia. Seal ta läheb. Mul on päris tiiselt see müts. Donna ise tegi. Nii, Donna on seal. Peab vahti.